Аммаҕа былаан быһыытынан сүөһүлэри, дьиэ кыылларын ыарыыттан сэрэтэр тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Күн бүгүн ветеринарнай сулууспа үлэһиттэрэ чааһынай сүөһүлээх дьону кэрийэ сылдьан сүөһү ыарыыларын бохсор быһыы туруорутун үлэтин ыыталлар. Профилактическай үлэлэр сылга иккитэ хас да түһүмэҕинэн оҥоһуллар. Күн бүгүн үлэһиттэр сүөһүлээх дьону кэрийэ сылдьан үөнү түһэрэр быһыы укуолун, ону тэҥэ бруцеллез уонна лейкоз ыарыыларыгар хаан аналиһын ылаллар. Улуус үрдүнэн ылар буоллахха этэҥҥэ, билиҥҥитэ биир даҕаны сүөһү сыстыганнаах ыарыыга ылларбата. Улахан хаһаайыстыбаҕа кэлэммит хаанныла сылдьабыт. Онно на бруцеллез, на лейкоз көрө олоробут. Ону кытта билин тэбис тэҥэ бутукуолун бүөн түһэрэр биэрэ турабыт. Онтон булана икки нэдиэлэ кэлэбит, уонна туох ыйбыт лейкоз лептоспироз туруору кэлэбит. Онтон дьэ уже сибирский язва туох ыйбыт. Бу постоянно маннык сыл ахсын иккитэ кэлэн хайыыбыт. Хаас оны күһүн туттарабыт.